Kui selle aasta innovatsioonikonkurs Dell Innovation avanes täna, siis eelmise aasta võitjate seast on rakendust näiteks leidnud tee, ilmajaama nutikad mõõteseadmed, mida on Tallinna linnapeale esialgu kokku 16. Me arendame selliseid mõõtejaamasid, mis aitavad meil hästi täpselt teada saada, mis ilm parasjagu mingis Tallinna tee lõigus on. Et hooldajad tahavad teada seda selleks, et osata täpselt panna soola õigel ajal õigesse kohta, mitte üle pingutada, eks ju, aga mitte jääda ka hiljaks. R8 Technologies on ettevõte, mis on aga välja tulnud tehisintelligentse tarkvaraga, mis peaks aitama hooneid juhtida oluliselt efektiivsemalt. Sellest läheb sisekliima oleb paremaks ja hoonete süsiniku jalajälg väheneb, energiatarbimine väheneb ja hoitakse kokku kulusid. See on selline lahendus, mida on võimalik võtta kasutusele ilma täiendavate kuludeta. Uued tehnoloogilised lahendused linnas muudavad keskkonna kaasaegsemaks, inimsõbralikumaks ja säästlikumaks. Üheks tuntuimaks näiteks on Bikeepi nutikad rattakaraasid, mis toimivad isikutuvastamise põhimõttel ning võimaldavad ühte ja sama rattakaraasi välja rentida erinevatele inimestele. Tallinna linna innovatsioonijuhi Toomas Türgi sõnul on Tallinn uudsete digilahenduste poolest tuntud ka mujal maailmas. Tallinn on kindlasti väga innovaatiline, et selles mõttes on meid ka tunnustatud näiteks maailma kõige intelligentsema kogukonna tiitliga, mida üks New Yorki mõttekoda on välja annud just selle aasta alguses. Aga kui me vaatame linnaruumis ringi, siis see linnaruum on tegelikult laiem, et ta on ka nii-öelda digitaalne linnaruum ja kõik need lahendused, mida ju me kasutame Tallinnas näiteks digitaalsel viisil, et need on kindlasti maailmas väga-väga hinnatud. Dell Innovation innovatsioonifondi konkurss on ellu kutsutud koostöös Tallinna linna ja teadus- ja ärilinnakuga Tehnopol. Ideid, kuidas luua uusi targa linna lahendusi, oodatakse tänasest kuni 26. augustini.